Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 24 te leh 30. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 24 te leh 30 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, Shuˇriˆ Hpiˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ lawn. Oˇ htaˇ yawˇ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh, Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ yehˬ teˇ yehˬ hk'aw loꞈ e leh, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh piˇ gaˇ htawˇ, yawˇ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, neˇ chaꞈ chiˆ geh taˍ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ e lehˬ, teˇ cawˇ haˉ Yeˍsuˆ awˬ lawn g'a kaˇ leh, yawˇ yawˇ geh laˬ leh, yawˇ ve hkui paˇ lo boˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ tuˬ, yawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, Shuˇriˆ Hpiˇniˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Heˍlaˍsaˆ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ hk'a bvuhˆ g'a caˍ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ sheˆ dawˬ sheˆ taˍ ve htaꞈ hpuiˇ lawˇ awˬ hawˉ lo g'awˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw k'oꞈ e loˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ k'ai peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve yawˇ aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ zuhꞈ hpui hk'awꞈ zuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, neˇ tawˆ k'ai ve htaꞈ, neˇ tawˆ k'ai peuˬ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn henˇ laˬ ve yaꞈ puiˉ k'o, 17 lawn teˇ lawn gaˬ peuˬ ve yoˬ. Ca law yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ k'ai gaˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui geh k'ai leh bon ca maˍ e ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh sheh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ ka naˉ ehˉ 24 te 30 ve htaꞈ tanˬ leh, ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ yonˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ geu yeˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ lawn leuˉ leh shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yawˇ ve bon kanˉ te ve awˬ yanˇ shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ kaꞈ, shehˆ hk'awꞈ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ pehˬ a htaˇ, ngaˇ hk'aˇ a paiˇ ngaˇ paiˇ leh awˬ taw ngaˇ taw pehˬ g'a ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ bon kanˉ te ve, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ te ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo yawˇ bon kanˉ te ve leh, awˬ leh meuˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ la ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ peuˬ taˉ ve k'oˆ ve awˬ taw ngaˇ taw cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ hk'aw leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai leh bon hkawˇ maˍ e ve awˬ lawn teˇ taw htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi ve ca loˍ la ve le k'o, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ ehˉ 24 g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, oˇ htaˇ yawˇ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ hk'aw loꞈ e leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve htawˇ, yawˇ ca vaꞈ taˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ca vaꞈ a maˇ g'a ceˇ. K'o, Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ lo laˬ ve k'oˆ kaꞈ, ca hpaw vaꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve awˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo cawˬ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ hpaw leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ aˬ laˬ hk'e awˇ chi laˆ hk'e vuiˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yawˇ ve bon kanˉ te ve awˬ leh meuˇ shiˉ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve leh, awˬ leh meuˇ yawˇ chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve chi htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, yawˇ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, chehˇ taˉ tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te na g'a ve naˍ, hk'aˬ hk'e te yonˍ a ve naˍ, hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ a ve naˍ, yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ gaˇ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kuiˬ lo yawˇ laˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ awˬ taw ngaˇ taw pehˬ taˍ ve le, yaꞈ puiˉ le ngaˇ taw awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ taw, yaꞈ sheh k'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu le Suˇriˆhpiˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ la ve naˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ piˇ dawˇ a kaꞈ, yawˇ gaˬ la ve tehꞈ g'a shiˍ leh, neˇ geh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve awˬ e chi yawˇ geh lo laˬ leh, yawˇ htaꞈ ca lawˬ la ve yoˬ. Neˇ g'aꞈ k'oˍ laˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ le, Yeˍsuˆ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ hk'a bvuhˉ caˍ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ maˇ cawˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o tawˇ hkawˇ chi ve awˬ taw lonˉ taw laˆ yoˬ naˉ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ tawn lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ tawn lo yawˇ bon maˍ k'o, tawˇ chi ve yawˇ maˇ yaw taˍ. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve chehˇ kuiˬ lo laˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ ehˉ tehꞈ shawˍ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, cawˬ kaˬ lo yawˇ hpuiˇ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve hk'e g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ laˬ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon maˇ heˆ naˉ. Yawˇ Tuˇruꞈ Siˉdonˍ hpawˇ lo laˬ ve kaꞈ, yawˇ chi ve te tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ hkui teˇ hkui lawˬ hkawˉ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ caˇ sheˆ taˍ ve htaꞈ hpui lawˇ awˬ hawˉ lo g'awˆ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ caˇ sheˆ ve k'o, hpui lawˇ sheˆ ve k'o, hpuiˇ g'awˆ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ chi hk'e k'oˆ ve pa taw k'oꞈ e loˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo neˇ tawˆ k'ai peuˬ. Yaˇ miˇ ehˉ kaꞈ maˇ mawˬ. Neˇ htaꞈ tawˆ k'ai-oˬ tehꞈ kaꞈ taˆ maˇ k'oˆ piˇ. Awˬ e chi teˇ g'aˇ ve chi hk'e ceh tehꞈ yonˍ ve nyi ma pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ehˉ awˬ hk'aw ve neˇ htaꞈ tawˆ k'ai tcuh leh, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ a ve aꞈ, maˇ heˆ sheˍ, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ aˉ hk'aw lo laˬ leh neˇ htaꞈ a ciˉ g'aꞈ k'oˍ laˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ laˇ ve neˇ tawˆ k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon tawˆ la ve yoˬ hteˇ k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˬ kaˬ lo henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon liꞈ maˇ hkawˇ k'o a niˆ naˬ hkanˍ ve, hpuiˇ k'oˆ leh deˇ laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ shawˍ baˬ laˇ leh maˇ nyi laˇ leh maˇ ga laˇ-oˬ leh hpuiˇ k'oˆ leh deˇ laˇ ve hk'aw kaꞈ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le, lawˬ hkawˉ ve, hpuiˇ caˇ sheˆ ve teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ g'awˆ caˇ hpehꞈ-aw k'oˆ leh le, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaw haˆ ve awˬ e hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Suˇriˆhpiˇriˆ yaˇ miˇ yawˇ awˬ hk'aw leh Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Heˍlaˍsaˆ yaˇ miˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw yawˇ choˬ kaˬ lo Suˇriˆhpiˇniˆ lo k'awꞈ te-a leh, Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 32 leh 35 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw k'ai oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Tuˇruˆ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai ve yoˬ. Yawˇ Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ lo te leh, Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ lo awˬ k'aw jiˇ lo hpanˍ k'ai leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, naˍ paw pawˇ leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ veu laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ tuˬ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw awˬ moˍ lonˉ hk'aw Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ shiˍ tawˆ e leh baˬ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ. Chaw oˇ ve naˍ paw hk'aw lo yawˇ ve laꞈ nawˉ juˇ keu leh, ciˇ g'uiˬ hpeꞈ sheˍ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ htawˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi peuˬ leh hk'anˇ leh, Eˇhpaˍtaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw oˇ ve naˍ paw kaˇ la leh, ha tehˬ awˬ kuˇ caˆ nuˇ k'ai leh tawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ yaw g'a ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aˍ leh tawˇ hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ sheh taˍ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh taˍ k'o na-e ve tehꞈ yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ teˇ maˬ chi choˬ kaˬ lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh hpehꞈ pa taw, yawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ hk'aw shiˍ tawˆ e ve ceˇ, baˬ kuiˬ shu maˇ mawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ, chaw oˇ ve naˍ paw hk'aw yawˇ ve laꞈ naw juˇ keu piˇ ve le. Naˍ paw hk'aw laꞈ naw juˇ keu piˇ ve, ciˇ g'uiˬ hpeꞈ sheˍ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ htawˇ ve, naˍ paw hk'aw laꞈ sheh juˇ keu piˇ ve, k'o, ciˇ g'uiˬ k'awꞈ hpeꞈ sheˍ leh yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ k'awꞈ htawˇ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi peuˬ leh hk'anˇ leh, Eˇhpaˍtaˍ tehꞈ k'oˆ leh, hpaw piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi naˍ paw kaꞈ kaˇ la leh tawˇ kaꞈ yaw g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ teˇ kaˬ le le k'o maˇ shuˍ le. Na-e piˇ-oˆ, daꞈ-e piˇ-oˆ k'oˆ a k'o, na-e hkehˇ ve daꞈ-e ve le. Ngaˬ te laˇ gaˇ ve yoˬ, daꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ a k'o, daꞈ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ g'aˇ gaˬ leh a htoꞈ ma pa taw yawˇ laꞈ naw te naˍ paw htoꞈ ma pa taw juˇ keu ve le. Htaꞈ ma pa taw yawˇ ve ciˉ g'uiˬ te leh ha tehꞈ k'awꞈ g'awˬ piˇ ve le. K'awꞈ nyi htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ nyi k'o ngaˬ hui ဆေးပညာ shu daꞈ awˬ nyi kaꞈ cawˇ a ve k'oˆ ve, naˍ paw hk'a leh maˇ kaˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw le. K'o ha tehꞈ tawˇ maˇ yaw g'a k'o, chi ha tehꞈ awˬ kuˇ caˆ sha pa taw ha tehꞈ yuˬ ve awˬ caˆ yuˬ piˇ ve k'oˆ ve, ဆေးပညာ shu daꞈ lo kaꞈ nyi kaꞈ cawˇ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ gu na-e htaˇ k'o, nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ, ponˬ piˇ-oˆ k'oˆ k'o, neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ chaw k'o oˇ hk'e te na-e piˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ hui shiˍ ve, yawˇ hui yonˍ ve, yawˇ hui na g'a ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cuˇ leh te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ to lehˬ, awˬ caˆ teˇ deˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ caˆ teˇ caˆ caˆ leh ca hpfuhˆ laˇ k'o naˬ ve, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ naˬ hkaˇ kaˍ awˬ paˇ lo piˇ chawˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ caˆ yuˬ a laˇ k'o naˬ jaˇ ve, hkui naw awˬ caˆ yuˬ a laˇ kaꞈ naˬ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw awˬ caˆ hk'a peu-eˬ hpaw-e ve maˇ hkawˇ k'o, a cawˇ poˆ-e ve te htaˇ, laꞈ sheh maˇ chiˇ g'a ve teˇ hpaˍ chiˇ g'a la ve, hkui sheh maˇ chiˇ g'a teˇ hpaˍ chiˇ la g'a ve, k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ caˆ hk'a biˇ cawˬ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve pa taw, yonˍ g'a lawˬ lawˬ yawˇ hk'a dehꞈ te maˍ piˇ leh, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw gu na-e piˇ ve, chi Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ k'o, awˬ hk'aw leh Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 22 leh 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, Behˇsehˇdaˆ lo mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 22, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ Behˇsehˇdaˆ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ geh shiˍ laˬ leh, yawˇ htaꞈ htawˇ tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh awˬ na teˇ g'aˇ kaꞈ htawˇ tuˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ htawˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ mehˆ cuˉ paˍ ve laꞈ sheh htaꞈ g'awˬ leh, hk'aˇ awˬ baˬ lo sheh tawˆ-e ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo yawˇ maˇ te le. Yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ ciˉ g'uiˬ hpeꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ leh, Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ mawˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Chaw oˇ ve chiˇ nyi leh ngaˬ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ suhˆ cehˬ hk'a shuˍ ve kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ Yeˍsuˆ laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htawˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, mehˆ shiˍ daꞈ la leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Behˇsehˇdaˆ venˇ lo mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ gu na-e piˇ ve kaꞈ, htawˇ laˇ ve ceˇ mehˆ yawˇ mehˆ shiˍ htaꞈ ciˉ g'uiˬ hpeꞈ keu piˇ ve, ciˉ g'uiˬ hpeꞈ shehˍ piˇ ve, k'o teˇ duiˇ ciˉ g'uiˬ hpeꞈ shehˍ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ k'oˆ ve chaw, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma cawˬ le. Ciˉ g'uiˬ lehˬ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ taˍ ve pa taw, ciˉ g'uiˬ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ a, aˬ miˍ chiˇ aꞈ laˇ k'o htoꞈ ma te le laˬ haˉ. Laꞈ sheh aˬ miˍ chiˇ aꞈ laˇ k'o, g'uiˬ haw chiˇ aꞈ laˇ k'o, mawꞈ k'aw hk'aw teˇ pawˆ teˇ caꞈ keu leh mawꞈ k'aw mehˍ sheˍ ve, mawꞈ k'aw hk'aw lehˬ lehˬ teˇ hkui hkui mehˍ piˇ a k'o, ciˉ g'uiˬ nehˆ a k'o, aˬ puˍ chiˆ ve chi ve kaꞈ hkehˇ la ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ jawˬ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Oˇ k'o, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ gu na-e piˇ a ve kaꞈ, laꞈ haˉ teˇ pawˆ teˇ mawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ chaw mehˆ suhˆ cehˬ hpehꞈ kaꞈ, naˇ naˇ te toˇ ve law k'oˆ ve naˉ chi k'o hk'a leh maˇ mawˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ htawˇ leh, k'awꞈ gu na-e piˇ a htaˇ hk'a dehꞈ mawˬ e ve yoˬ k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ lawˇ pawehˇ te ve maˇ heˆ. Chaw tehˬ tehˬ hk'a hpehꞈ hk'a hpehꞈ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yawˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te leh te piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, daꞈ la ve ပြောင်းလဲမှု mehˆ k'o, caˇ maˍ yeˇ k'oˆ ve chi awˬ, chehˇ a cawˬ sha ve k'oˆ ve chi awˬ, teˇ pawˆ teˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. တစ်ဆင့်ချင်း တစ်ဆင့် teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la biˇ la ve k'oˆ ve chi mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ gu na-e piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 27 te leh 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn Peˍtruˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na nyi leh, Shu ngaˬ htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ lehˬ baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Eˇliˇyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, peuˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ a shu hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, Nawˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˬ nawˬ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ k'oˆ chi Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve 25 laˇ hk'e vuiˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ shiˍ laˬ leh, awˬ lawn chi htaꞈ na nyi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo awˬ lawn chi yawˇ maˇ na. Htoꞈ ma pa taw le, Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui dawˇ law leh Roˉmaꞈ a cuˇ yaꞈ htaꞈ hpfuhˆ bawˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a tuˬ te laˇ tuˬ ve chaw tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw hui yonˍ taˍ ve pa taw, tawˇ hkawˇ chi awˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo na maˇ hpehꞈ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ kaˍ lo ceh na htaˇ hpehꞈ tuˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ hpawˇ lo kuˬ laˬ leh, tawˇ chi htaꞈ na nyi piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ shiˍ. Htaꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ tehꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paˍ awˬ hk'aw leh Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ k'awꞈ tawˆ chehˇ-oˬ ve maˇ heˆ. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ Eˇliˇyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ hpehˇ peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Yeˍraˍmiˆ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ heˆ k'o nawˬ htaꞈ prophet teˇ g'aˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve, Aˍmoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ peu laˇ leh te leh, kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te-aw laˇ tehꞈ k'oˆ na nyi ve cawˬ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve chaw, nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, Peˍtruˆ k'oˆ ve Hkriꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ Peˍtruˆ lehˬ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ caˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31 leh awˬ g'uˇ suhˍ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve, oˇ htaˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi yawˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ sheh veu leh deˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hpfuhˇ nyi leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo jiˆ k'ai-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui geh lo laˬ leh, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ na nyi ve k'oˆ chaw chi hk'e yoˬ. Peˍtruˆ k'oˆ ve, Nawˬ Meˍsiˉyaꞈ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, nawˬ Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ hpfuhˆ bawˆ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ Meˍsiˉyaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a htoꞈ ma k'oˆ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh, liꞈ hpu shiˍ paˍ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ ciˍ yaˍ leh laꞈ ka hk'aw lo htaꞈ pehˍ la tuˬ ve, shehˆ nyi gaˬ k'o ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve k'oˆ a htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ ve, Ngaˬ k'oˆ chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ nawˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chehˇ ve k'oˆ leh caˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˆ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi. Chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ, nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ. Miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpeuꞈ maw gaˇ ve pa taw, tawˇ chi htaꞈ yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, chaw awˬ moˍ lonˉ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ k'ai ve k'o, a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh pa g'a tuˬ le. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu kaꞈ kawˆ ve law, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'ai leh ca suh tuˬ ve law tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ la ve, nyi ma luˬ la ve, maˇ k'ai gaˇ ve hpehꞈ la htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui geh lo chehˇ leh a htoꞈ ma tawˇ chi htaꞈ yaw ve le k'oˆ k'o, yawˇ te tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve hpehꞈ la ve htaꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ kaˍ lo k'ai leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ chi ve na nyi piˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ taw teˇ taw lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 2 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve, hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi pa e ve k'o, chaw hpuˉ ehˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ tawˆ la leh, moˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hoˆ zaˇ leh, oˇ kaˬ lo Moˉseˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Moˬ hoˆ zaˇ ve k'oˆ chi, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo toˍ hpfuh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ awˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 30, 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ kaˬ lo awˬ hoꞈ awˬ ha pa kuiˬ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh Eˇliˇyaꞈ tawˆ la ve awˬ lawn htaꞈ Luˉkaꞈ chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 30, 31, oˇ htaˇ Moˉseˍ leh Eˇliˇyaꞈ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Yeˍsuˆ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn yawˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chi teˇ pawˆ cawˬ kaˬ lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo te aˉ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai htaˇ gaˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha tcuh piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh laˬ leh awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ te aˉ leh hk'aw hk'oˆ lo te leh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ lehˬ gu na-e piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 14 te leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Peˍtruˆ htaꞈ ceh shiˍ leh hk'aw hk'oˆ lo bon ca lawˬ e leh awˬ hoꞈ awˬ ha pa taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo chehˇ taˍ ve, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo pawˍ hpeuˆ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ gu na-e piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ gu na-e piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te gu na-e piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, hk'aˬ hk'e kanˇ paˆ g'a le k'o, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, neˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, neˇ chi hk'e ve htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo bon maˍ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo bon maˍ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te ve, awˬ leh meuˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ awˬ to a shaꞈ tanˇ leh g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ k'ai leh, lehˬ g'aˇ ca jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te taˍ ve kanˉ lonˉ maˬ ngaˇ maˬ, suˇ ni hpiˇ neˇ hk'aw lo ve neˇ geh ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ve naˍ paw pawˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, Behˇzehˇdaˆ venˇ lo mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn Peˍtruˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha pa ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yaꞈ la ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ taw lo gaˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ca maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ ca maˍ laˇ ve awˬ lawn, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˉ lawˉ g'a maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ca taw Yuˇdaꞈ chaw geh ceh tiˉ maˇ heˆ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ yawˇ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ taˉ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ, yawˇ awˬ leh meuˇ hkanˍ suh ve kanˉ htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi lehˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh k'ai htaˇ kaꞈ, chaw naˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ yawˇ gu na-e piˇ ve yoˬ. Maˇ taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, maˇ hkawˇ k'o teˇ guˉ teˇ gaˆ, maˇ taˇ ve awˬ hk'aw lo taˇ hehˇ leh, awˬ yanˇ hk'a leh yuˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ piˇ leh gu na-e piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ tuˬ heˆ le. Shuˉ liꞈ hpiˇ niˇ mvuhˇmiˬ lo neˇ geh ve g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ, le awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve gawˬ ve g'a tuˬ g'a hkanˍ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh ceh neˇ maˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ geh lo Saˍtanˍ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, a shu ve kanˉ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ tawˇ piˇ laˇ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hawˉ lo nyiˉ tiˍ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui kaꞈ ceˇ caˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ leh, ceˇ caˬ ve awˬ baˬ hpawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ heˆ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon hkawˇ maˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh lo hk'a gaˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve ha lehˬ ve bon hkawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh maˍ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh